En cierto día había dos pescadores llamados Simón y Andrés, que eran hermanos y estaban lavando sus redes porque no habían pescado nada en toda la noche. Jesús estaba a la orilla del mar de Galilea hablándole a una multitud de personas que lo seguían. Entonces Jesús les pidió a los pescadores subir a la barca, y desde allí, sentado en la barca, le enseñaba a las multitudes. Cuando terminó de hablar, le dijo a Simón que tire las redes en las aguas más profundas. Simón le dijo: hemos pescado toda la noche, pero nada. Así que si tú lo dices, echaré las redes. Entonces algo comenzó a pasar debajo de las aguas. Las redes se llenaron tanto de peces que comenzaron a romperse. ¡Auxilio, auxilio!, le gritaron a unos compañeros de otra barca. Eran Santiago y Juan, que vinieron a ayudar. Estaban tan sorprendidos por lo que pasó que Simón se puso de rodillas delante de Jesús y le dijo: aléjate de mí, porque soy pecador. No tengas miedo, dijo Jesús, de ahora en adelante pescarás personas. Todos estaban sorprendidos. Ellos fueron algunos de los primeros discípulos de Jesús, que comenzaron a seguirlo y a obedecerlo. Nosotros, los hijos de Dios, también somos llamados a ser sus discípulos, a seguirlo y a ayudarle a Dios en esta gran misión de ser pescadores de personas, que es compartir el amor de Dios con todos los que conocemos. Jesús los llamó: vengan, síganme, y yo les enseñaré cómo pescar personas. Mateo 4:19.